Maka sibenaken dage kebaktinta ibadah minggu enda secara streaming. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Jubilate. E me minggu si mbabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mbabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita, ersuraklah, haleluyalah. Mari dage rende kita i bas nomor 372 ibabai song leaderta. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari dage sibenaken kebaktin minggunta i bas wari si sendah. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kam i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat 4. Ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsana Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si gua nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta si bengketi paksa teneng. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe kami ernalem man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata, alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 394 ayat 1. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meter ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, si mbebasken kita, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 423 ayat 1. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, pengogen si pemena, si buat i bas surat Paulus man perpulungen Epesus, Epesus bindu 5, benaken ayat 15 seh 21. Epesus 5 ayat 15 seh 21, bagenda katana kuogeken man banta kerina. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage, ola bodoh, tapi pergemetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan, alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhan Yesus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Terjeng i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ipuji, isembah kami Kam, Tuhan. Ikataken kami bujur pe man baNdu, sebab Kam nge si mereken gegeh ras kengasupen man kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Anem gia, Tuhan, lit i bas ngalaken perbeben seh asa genduari, arus kami tading i rumah. Tapi gejapken kami nge, Tuhan, kesabaren ate kami pe, Kam kap si merekenca. Dingen asum kami ngoge kataNdu dingen ngerenungkenca, bage me tetap jadi pergegeh man kami si bas paksa enda. E maka i bas kebaktin Minggu wari sendah pe, Tuhan, kataNdu e jadi pengarapen kami, jadi gegeh kami. E maka ngerana dage Kam man kami kerina, pasu-pasu kemahenNdu, pasu-pasu kerina perpulungenNdu. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas Kitab 1 Kronika, bindu 16, benaken ayat 31 seh 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, bagenda katana, kuogeken man banta kerina. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhuhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen, ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Katakenlah man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si Engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari ras seh rasa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras, dingen minggu enda igelari Minggu Jubilate, ersuraklah. Alu bage tema pe sehubungen ras pendilo guna ersurak, bage kam kita ibabai ngerenungkenca. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, pendilo gelah ermasmur, rende ersurak i bas kita ngalaken situasinta COVID-19 enda. I bas kita nggejapken lit enda si mengancam kita. Si maka isuruh kita stay at home. Tentuna labo segampang melaskensa bagi aku ngatakensa mari ersurak. Saja bagem perpulungen kekelengen ni Tuhan. Tep-tep Minggu Jubilate, ibabai kita gelahna ersurak muji Tuhan. Dingen bage me pe labo terjeng manusia, tapi gelahna kerina doni ras isina, semesta alam dipanggil untuk bersorak memuji kemuliaan bagi nama Tuhan. Adi bage, tep-tep Minggu Jubilate kepeken. Terlebih-lebih bas konteksta ngalaken virus corona enda, banci lebih mbages kita ngukurisa. Maka i bas situasi si uga pana pe mari idilo Tuhan kita gelahna ersurak meriah. Dingen babai doni enda pe banci kerina ersurak meriah. Memang sada kelih arah informasi-informasi si dat kita. Maka cuaca enda enggo reh bersihna. Lo maler pe enggo ka reh cihona. Mungkin erkiteken kerina aktivitasta sebagai manusia i bas gelgel sibuk, makai mesin semakana luar biasa polusi udara. Tapi piga-piga bulan denga enda enggo isuruh kita ngadi, kepeken man alam semesta enda, man cuaca ninta ndai lo maler enggo reh ulina. Adi bage kepeken sada rancangen si luar biasa ka nge kepeken. Rehna tantangen man manusia, tapi banci jadi kiniulin man alam semesta. E pe jadi perukuren semaka adi bage kepeken perpulungen kekelengen ni Tuhan. Kita sebagai tinepa Dibata si meganjangna si kataken imago Dei, si isuruh guna pekena-kena doni tinepa Dibata enda, sengiasa genduari memang banci kang jadi perenungen. Ngasup nge kepeken kita nem gia piga-piga. I bas laporen secara doni enda memang enggo nterem kal si jadi korban COVID-19 enda. Tapi man banta kerina, adina siukuri alu mbages nina mata Najwa, bahwa Tuhan memberikan kemampuan bagi kita, manusia lebih mampu untuk cepat beradaptasi ketimbang makhluk-makhluk yang lain. Kenapa? Nina mata Najwa memang erkiteken kita nggit ngukurken Tuhan, ngukuri Tuhan. Erkiteken kita nggit ngejapken Tuhan, e kepeken sada pergegeh ka man banta alu bage mbabai alam semesta enda ersurak meriah berjubilate wari enda. Jadi persinget man banta, lit nge kepeken kengasupen ibereken Tuhan. Kai dage fokusta e genduari jadi perenungen. Gelahna banci kita mbabai doni tinepa Dibata enda ersurak meriah. Terlebih-lebih i bas situasi ngalaken wabah COVID-19 enda. Bage pe banci jadi i bas bencana alam si megati reh nerpa kita, si so siarap enggo ka seh. Arah pengalamen-pengalamen si kerina, tentu bage me kita banci nggejapken maka labo lit gegehta, tapi Tuhan nge si erbahansa kita banci ersurak meriah. I bas bahan khotbah, 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, ituriken i je uga Daud mbabai bangsa Israel, bangsa Tuhan e, banci ersurak meriah. Enda bagin i bas ende-enden pujin Daud kenca peti perpadanen ibaba ku Jerusalem. Jerusalem igelarina kota Dibata. Dingen banci kita erlajar arah pribadi Daud. Ia sekalak si tetap mereken teladan, mereken pengajaren, gelahna tetap natap kempak Dibata, dingen Ia nge si erkuasa, Ia si njadiken sinasana, dingen Dibata ka nge si pekena-kena tinepana. Saja uga ka kita ninta ndai jadi perenungen Daud memang. Ope ia jadi raja, teridah i tengah-tengah keluarga bapana Isai, labo iperhitungken. Tapi kinatana ia tutus i bas dahinna. Jadi permakan si mpermakani biri-biri ras kambingna. Dingen i bas si erdahin alu tutus, uga kalna terkawal, terkepkep biri-birina, ipelajarina ka uga njaga engkawali. Dingen enda kerina jadi pengalamen-pengalamen i bas kegeluhenna si tuhu-tuhu jadi gegeh, jadi pasu-pasu man bana. Dingen e ka nge jadi modal genduari ia jadi raja nggantiken Saul. E maka i bas pengalamen-pengalamen erdahin ertanggung jawab, bage kam genduari ia mbabai bangsa e gelahna tetap mengutamaken Tuhan. E maka la lit keriahen si deban man Daud si katan, uga gelahna meriah ukur Tuhan. Semaka i bas ia mbangun Jerusalem pe minter kal ikatakenna e kota Dibata, kota ingan kehadiren Dibata, perjumpan ras Dibata. E maka ipepulungna tua-tua Israel. Bagem ia iban erbahan percakapen-percakapen dingen mbangun kota e. Terlebih-lebih ia mengutamaken, mperdiateken suku Lewi si enggo ihususken i tengah-tengah bangsa enda guna mbabai kalak enda ersembah man Dibata, jadi kelompok imam. Bage kam ia tetap ersukuten dingen ercakap-cakap, terlebih-lebih i bas mbaba peti perpadanen si kin i bas paksa e i rumah Obed Edom. Megah min akapna gelahna banci min ibaba enda ku Jerusalem. Dingen man bana kepeken peti perpadanen. Bagi ndube jadi persuruhen Tuhan, ingan dua loh batu, bage pe perlengkapen paken imam. Lako ngataken man kalak Israel e persuruhen Tuhan. Je igejapken lit perjumpan ras Tuhan. E maka la meriah ukur Daud adi la kin peti perpadanen e lit i bas kota si enggo ibangunna si kataken kota Dibata ndai. Sebab bage me Daud, anem gia genduari ia enggo jadi raja, tapi ia memahami bahwa Tuhan yang berkuasa, Tuhanlah yang menjadi raja alam semesta, teokrasi ninta rusur e. Ia tetap ncikep si e i bas kegeluhenna. Sebab Tuhan e nge njamini maka kerina tinepa e terpelihara alu mehuli. Semaka bage me i bas ende-enden pujin enda, Nandangi suku Lewi, tua-tua Israel, ras kerina si banci ipake guna ersembah muji Tuhan, alu make alat musik. Bage me kalak enda ersurak meriah dingen arah ende-enden pujin enda. Nuduhken maka Daud tuhu-tuhu muji memuliaken Tuhan. Dingen e la terjeng guna dirina ras bangsa e. Tapi ikatakenna, langit, doni ras kerina isina ersurak muji Dibata. Sebab Dibata e me Raja man kerina tinepana. Semaka lawit pe ergeruhguh, mbalmbal ras batang-batang kayu ersurak meriah. Adi Tuhan reh lako merentah doni enda. Jadi alu bage Daud ngejapkensa, maka i bas pemerentahen Tuhan, kerina tunduk, bahkan ia sendiri sebagai raja harus tunduk nandangi Dibata si erbahansa mehuli kerinana. Semaka bage me ia ngataken bujur man Tuhan. Ertina, ngakui Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Ngataken bujur arah sikap nggeluh ersembah, muji gelar Dibata, bage pe maba persembahen. Ngataken bujur ertina, enggo leben ngejapken kiniulin Dibata e i bas kegeluhen. Dingen tek ka pe maka Tuhan e tetap ka nge ncidahken keleng atena i bas umputen kegeluhen enda, bage me kepeken keriahen i bas kerembaken ras Tuhan. E maka Daud, i bas kiniteruken ukurna, bage me ia mbabai kalak Israel kerina mungkuk ersembah i adep-adepen Tuhan. Ras tuhu-tuhu mpermuliakensa i bas kegeluhenna. Dingen alu bage perpulungen kekelengen Tuhan. Daud ngejapken maka ia labo lebihen kasa kalak si deban. Anem gia ia raja, labo akapna lebihen ia asa bangsa Israel e kerina nge butuh pemeliharan Tuhan. Semaka bage me ia mindo pengkawali. Mindo gelahna banci min tetap alu bebas ersembah muji Tuhan, ula min lit kalak si deban si mengintervensi ia, e maka ipindokenna kal gelahna italuken Tuhan min musuh-musuh si ngerimrim. Dingen enda pengalamen-pengalamen kegeluhen si enggo ialami, adi lit kin musuh si erkuasa nandangi bangsa enda, enggo pasti la banci ia bebas ersembah muji Tuhan. Dingen bage ka me Daud mindo gelahna Tuhan tetap ncidahken keadilenNa, mereken keselamaten pulah i bas musuh-musuh nari, nuduhkenca maka tuhu manusia labo lit si serta, perlu penampat, perlu pembelaan i bas Tuhan nari. Semaka bage me Daud mbabai kalak Israel kerina lako ngidah tinepa Dibata enda, gelah banci ipekenakenna alu mehuli. Bage me surak-surak meriah ndai jadi pernungen man banta i bas wari sendah. Dingen bage ka pe man banta kerina kalak si enggo tek man Tuhan Yesus. Yesus me si enggo mulahi kita i bas musuhta si mbelin, kuasa dosa. Semaka i bas kegeluhen rembak ras Kristus, i bas ogenta Epesus 5 ayat 15 seh 21, Paulus ngatakensa, kita enggo nggeluh i bas terang Kristus. Dingen kalak si enggo itebusi e, la banci lang nggeluh i bas terang e. E maka kenca ia nuriken uga kin orat nggeluh i bas terang Kristus, i bas ogenta enda, je ia mbereken pertenget, icidahkenna dua kecibal manusia erpalasken makeken waktu ras kesempaten si lit. E me kalak motu, kalak bodoh, ras kalak pentar. E maka nina kalak si enggo ngaloken terang Kristus arus nggeluh rikutken terang e, e me si katakenna kalak pentar. Kalak pentar arus makeken waktu ras kesempaten alu mehuli guna mpermuliaken Tuhan. Dingen tuhu ndai, kata pentar enda ihubungken Paulus ras makeken waktu, alu ngataken, "Sebab wari-wari enda la kap mehuli." Artina memang, i bas Paulus ngidah pengkebet perilaku i tengah-tengah doni enda erkiteken manusia ikuasai dosa, maka ikatakenna, "Wari-wari enda," alu bage teridah i bas wari ku wari. Melala kal ketunduken perbahanen-perbahanen nterem jelma. Siakapna e meriah nggeluh, tapi kinatana labo mbereken kiniulin. Iakapna e jadi keriahen, tapi situhuna munuh bana. Ndelis pe deba, so iarapna bagem kira-kira i bas pengidah Rasul Paulus enda. E maka nina, "Ola kam bodoh. Ula mabuk." Tentu salah sada e kap si kataken i jenda. Ula mabuk, kalak Kristen tetap ibabahi gelahna ula kita mabuk erkiteken kai pe. Ola kari erkiteken perayaken doni enda kita mabuk, lanai sieteh uga tumburen nggeluh. Semaka pandangen siakap kalak si deban kerina, e pidahndu man rananken kang e, man suriangen kang enda pusuhta. Kurang tikat kalak kerina siakap. Ape ka memang ikataken i jenda, ula mabuk sehubungen ras minem anggur e? Man Mamre ka enda, pertenget. Kita perbapan, si dilaki. Banci jadi i bas ngukuri kegeluhen enda ninta rusur la kita ngasup, padahal Tuhan tetap nge mpekena-kena kita. Semaka sidarami dalan si deban, sinem ka anggur. Semaka erbahansa lanai jore ukurta. Kentisik nge ngenca. Tapi kenca keri ka kari pengaruh inem-inemen ndai melimber kang malah lebih melimber. Semaka memang kalak mabuk rikutken Paulus i jenda la tehna mehuli. Tapi kerina si sea-sea e saja nge lebih asa se aku menyimpulken ndai seri ras ndelis munuh bahana. E maka metenget ka kita rikutken pendilo Rasul Paulus enda, gelahna meherga kal siakap wari-wari enda. Adi Paulus ngatakensa wari-wari enda jahat, lang situhuna kerina wari-wari si ibereken Dibata mehuli. E maka persinget kal enda gelahna sipakeken setiap detik kegeluhenta enda guna kemulian man Tuhan. Alu bage tek kal kita, maka silakoken kita e mereken keriahen kemalemen ate. Langa gelgel dah nduli kang enda si jadi istilah kerna waktu enda, time is money, enggo ka tempa ka duit ka si mehergana dah ndu bage kin. Tapi guna ngataken waktu e meherga ibandingkenna, sebab duit ka siakap si mehergana. Alu bage si ndai pe jadi cataten kang enda man banta, maka tuhu memang meherga, sebab waktu e lanai pernah berulang. Lanai pernah mulih. E maka tep-tep detik e erguna dingen pakeken e guna kemulian man Dibata. Enda me pendilo Rasul Paulus i bas kitab Epesus 5 ayat 15 seh 21 enda. Gelahna kita kerina ngasup ngkuasai diri, ngikutken sura-sura Dibata. Gelah tuhu-tuhu kita mereken ulih si mehuli jadi persembahen guna kemulian Dibata. Enda enggo leben ilumbakenna i bas Epesus 2 ayat 10, maka kerina kita enda kalak si enggo tek man Tuhan, e me tinepa si mbaru i bas Kristus. Dingen enggo irancang Tuhan kita ngelakoken dahin-dahin si mehuli, gelah kita nggeluh i je. Alu bage, enda me pendilo Tuhan nandangi kita kerina, seh maka i bas sinalsal terang kemulian Kristus e, pentar kita makeken waktu ndai si mereken keriahen man banta ras man kalak si deban. Kita erguna, berdampak, seh maka nina, geluhndu banci min jadi ende-enden pujin. Ermasmur jadi kemulian man Tuhan. Adi bage, arah tema Minggu Jubilate enda, "Ersurak meriahlah i adepen Dibata," kuakap banci enggo terantusi kita. Anem gia kita lit i bas suasana ngalaken COVID-19 ninta enda, tapi enda me pendilo Tuhan, gelahna banci kita ermeriah ukur, ersurak, sebab sura-sura Tuhan gelahna kita tetap lit i bas keriahen e, mengalami hidup berbahagia. Tapi kebahagiaan enda labo tertempah-tempahken, ula kari si rumus-rumusken je, bagenda nge kebahagiaan man bangku, ateta lang. Tapi kebahagiaan itu adalah efek dari orang yang melakukan firman Tuhan dalam hidupnya. E maka asum kita ngoge kata Dibata, ngerenungkensa, dingen nggeluhkensa, efekna, ntah pe dampakna, e me kebahagiaan. E maka labo terukur, labo terjengkali kebahagiaan e. Banci ning kalak si deban, "Oh, labo bahagia baga," ningen. Tapi kita nggejapken kemalemen ate, e kap si la terukur ningen e. Alu bage memang Rolih-olih Pustaka Si Badia ngatakensa, maka berbahagialah orang yang takut akan Tuhan. Jadi, mari, gelahna sinanami keriahen kemalemen ate, sebab bage me situhuna rancangen Tuhan nandangi kita. Ya, erlajar dage kita. E maka i bas wari-warinta enda, mari. Adi wari-wari enda jahat nina Rasul Paulus ndai, mari sipake wari-warinta enda ngoge, ngerenungken kata Dibata, dingen silakoken. Seh maka wari-wari enda tuhu-tuhu mehuli i bas kegeluhenta. Ersurak meriahlah, berjubilate. Tuhu-tuhu jadi pergegeh man banta. Sebab i bas keriahen kemalemen ate e ka nge erbahansa ukurta ergiah-giah. Pustaka Si Badia tetap mbabai kita uga ngeriahken. Paulus rolih-olih ngatakensa, "Riahken gua litna. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah," padahal ia bas penjara. Jadi perenungen. Pustaka Si Badia si jadi pergegeh man banta, e pe rusur ngatakensa, keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan, hati yang gembira adalah obat, tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Kuan-kuanen 17 ayat 22. Jadi kepeken ersurak meriah. Lit sada zat ntah pe hormon si ihasilken daging kulanta enda, si igelari endorfin. Endorfin enda adina sieteh morfin, enda ipake, dah num ndarami morfin kalak, e kap ningen ndai, la ia ngasup ngalaken kegeluhen enda. La ia ngasup ngadapi tantangen kegeluhen enda, ntah anak gutul, ntah la lit pencarin, e maka daramina morfin. Engkayah ndai, gelahna ula nari igejapken i bas perukuren enda. Tapi kepeken alu mbages kal enggo irancang Dibata kegeluhenta enda, lit morfin si hasilken i bas daging kulanta enda si gelari endorfin ah ndai. Asum kita ergiah-giah bagi nina mata Najwa ndai kita mau memikirkan Tuhan, je erbahanca meriah ukurta ah ndai ndarat zat ntah pe hormon endorfin ah ndai, seh maka erbahanca tahan kita ngalaken, tercerna kita, uga pe beratna kegeluhen, pasti lit ujungna, bage kira-kira. E maka labo main-main i bas kuan-kuanta kalak Karo pe, ya, tinali e dahndu dua nca ujungna nina. Ertina ngasup kita ngatakenca maka semua masalah pasti ada jalan keluarnya. Adi lit zat endorfin ndai lalap i bas kita, lit e, lalap kita rukur uga pe beratna kegeluhen, lit lalap semangatta bahwa ini pasti berhenti, bage kira-kira. Termasuk COVID-19 enda pe banci jadi saling persingeti kita. Ya, sebab memang lit ka nge enda analisa, adi la kita metenget, ntah reh dekahna kari bage kira-kira. Ya, jadi erlajar kita terus, rumah nari pe, adi aku secara pribadi, kuikuti ka workshop si bahan World Vision Indonesia ras PGI, uga kin situasi ngalaken COVID-19 enda. Dingen enggo kucubaken men-share man banta, cubaken enda sigejapken, seh maka, ya, tuhu-tuhu kesempaten enda banci kita saling mpegegehi. Ermasmurlah. Rendelah muji Tuhan. Dingen memang alu kita ngisi wari-warinta enda alu dem keriahen, ngasup nge kita ngalakenca. Gelah ula ka kita kari kerna kena cabin fever nina ka terakhir enda i bas Kompas mbaru denga, enda sada pinakit erkiteken lit perasaan aru ate, emosi perasaan sedih yang diakibatkan terlalu lama terisolasi di dalam rumah atau tempat yang lain, perasaan terputus dari dunia luar nina ka bas Kompas mbaru denga. Cabin fever e istilahna, gelah ula ka kita kena si e. E maka marilah, waktu si lit sipakeken berkomunikasi, bage pe i tengah-tengah jabunta, kai si banci silakoken gelahna banci zat endorfin ndai ersurak, rikutken Jubilate wari enda banci sigeluhken. Mari dage, seh maka alu sederhana-sederhana pe, tah pernah nge jadi pengalamen-pengalamenta. Engkai maka nina Daud, "Anem gia aku erdalan arah kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka." Sebab lit penggejapenna maka ras Tuhan ia. Tah, lit ka nge pengalamenndu. Erdalan arah gelap, ersiul-siul saja kita, erbahan selanai kita mbiar kai pe. Sebab akal pikirenta enda berjalan normal. Si megati erbahanca kita nggirgir mbiar, lanai normal. Detak jantungta pe la normal, e maka muit saja pe bulung-bulung e enggo ka erbahanca jantungta reh beratna bage kira-kira. Jadi alu bage sederhana kepeken, i bas uga gia beratna kegeluhen enda. Marilah. Tema Minggu Jubilate enda, ersurak meriahlah i adepen Dibata, bage me tep-tep wari silakoken i bas kegeluhenta. Selamat berjubilate. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, KataNdu enggo ialoken kami bas paksa enda i bas Minggu Jubilate enda. Uga gelah kami kerina banci ersurak meriah i adep-adepen Tuhan. Anem gia tuhu erbage-bage situasi si nanami kami, la bagi ukur kami. Tapi asum kami nginget belinna perkuah ateNdu. Daud mbabai kalak Israel fokus nandangi peti perpadanen. Ngatakenca maka kehadiren Tuhan ras pemeliharaan Tuhan enda la banci lang imasmurken, iendeken jadi enden pujin, enda me kepeken jadi pergegeh. Sebab tek kel ia, Tuhan tetap si mpekena-kena kegeluhenna, bagem raduken ras bangsana pe. Bage me si bas paksa enda, tentu kalak si ernalem fokus nandangi pemeliharan Tuhan, la aru ate kami, Bapa. Bebanken kataNdu jadi kegeluhen kami, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. E maka sepaksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujur e, Kata Dibata, Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 451. E maka seh paksana kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siangkatken sapatta ku adep-adep Tuhan. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas keleng ateNdu si gejapken kami, ngepkep kegeluhen kami si bas paksa enda. Terlebih-lebih arah kataNdu, Tuhan, si mbereken gegeh ras kepentaren man kami, maka Kam labo pernah ngadi mpekena-kena kami. Igejapken kami si bas paksa enda kerna si e. Labo lit si kurang i bas keperlun kegeluhen kami, Tuhan. Asum kami ngerembakken diri man baNdu, bage me i bas paksa enda kerina perpulungenNdu. Alu dem keriahen, enggo nehken persembahenna. Aloken Kam dage Bapa, dingen pasu-pasu. Gelah tuhu-tuhu gerejaNdu pe tetap megegeh i bas ncidahken pendilo Tuhan, ngelakoken tritugas panggilen gereja. Anem nge bas situasi wabah bagenda pe, e jadi kesempaten guna mberitaken Berita Si Meriah, petetap ukur. Adi bage banci idahiken, radu ras ngawan perpulungen kerina. Bage me ertambah-tambah keriahen ukur kami, lako nehken persembahen si terulin i bas wari-wari si reh enda. Bapa si ni Surga, iangkatken kami pe pertoton syafaat kami ku adep-adepenNdu. Tentuna situasi enda tetap jadi pertoton kami man baNdu, Bapa. COVID-19 gelahna ngadi. Enggo tedeh kel ate kami berkarya dahin dingen dampakna genduari, Tuhan. Nterem kal si kelsehen bagi tengah-tengah bangsa ras negara kami, terlebih-lebih senina ras turang kami si atena erpuasa, ngerayaken hari raya i kuta, guna memutus penularen enda, enggo itetapken pemerintah ula mudik. Enda pe tentuna jadi pergumulen. Saja bage me berekenNdu tetap kepentaren nandangi pemerintahen kami, uga ngaturken bangsa enda gelahna mehuli. Bage pe kerina kami bangsa, masyarakat, rakyat si antusen. Ibangun kami komunikasi sada ras si debanna. Gelah dampak COVID-19 enda pe ngasup ka kami ngatasisa. Bagi pendilo man kami kerina metenget. Berbagi tugas. Bagi kam ngawan perpulungen pe nggit rukur ras muat bagin peturah ukur si bage, Tuhan. Seh maka banci perbeben-perbeben sosial dampak COVID enda la erbahansa kami gentar, tapi tetap optimis, beradaptasi nandangi situasi. Bage me Tuhan si masu-masusa. Dingen kekelengen kami si enggo terpapar virus enda, si paksana berjuang, enggo mereh urakna si mate, anem ngge lit denga terus. Mekuah atendu nandangi keluarga kerina, Bapa. Tapi enda pe jadi penjemba man kami, asum kami nggit menahan diri, patuh nandangi petunjuk penanganen. Menurun nge si terpapar, baik secara internasional bage pe i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Dibage Tuhan, tuhu-tuhu pendilondu man kami gelahna kami jadi kalak pentar. Bapa si ni Surga, i tengah-tengah jabu-jabu kami, Tuhan, gelah ula ka turah, la siangkan, tapi kerina kami saling persingeti, erpalasken katandu. E ka me jadi kemegahen kami, kerehen kami jadi kalak Kristen, maka tep-tep wari kami erbahan kebaktin, rende muji gelarndu, ertoto ras-ras, ngerenungken katandu. Dibage Tuhan, dung kari COVID-19 enda reh pentarna kami kerina, nggeluh ernalem man Tuhan. Enda me toto pengarapen kami, Bapa, kepkepndu kami kerina, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, si kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. Idolona kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng atendu, ersurak me aku naksiken kinibisandu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap nteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 425 ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbani amin. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, ibadahta bas wari si sendah enggo erdalan alu mehuli. Amin gia kita ibadah secara streaming, la engkurangi kinitekenta man Tuhan. Mari dage sitotoken gelah virus corona enda ipengadi Tuhan. Termulia gelar Dibata si petetap ukurta katawari paksa pe. Selamat wari Minggu. Salam sehat di rumah saja. Pakai masker, jaga jarak, dan sering cuci tangan. Tuhan Yesus memberkati. Amin.